Каҫ тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкул ачисене инкекрен мӗнле ҫӑлмалла? Раҫҫейри пӗлӳ ҫурчӗсенче хӑрушсӑрлӑх вӗрентӗвӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен Ситиматика пӗрлешӳ ҫынсен пӑшӑрханӑвӗсене пӗлсе тӑрӗ. Вӗсемпе регион операторӗ тӗрлӗ порталпа тӗтел урлӑ ӗҫлӗ. Шупашкарти вулавӑшӑн филиалӗ ҫӗнелет, вӑл кӗҫех хӑйӗн вулаканӗсене йышӑнӗ. 2023 ҫулта Чӑваш Республикинче 208 ҫухрӑм ҫула юсама палӑртнӑ. Асфальт хурассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсен 72 процентне пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмӗшле 74 объектра ӗҫ пырать. Ҫакӑн ҫинчен ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен тата муниципалитетсен ертӳҫисемпе тунтикун ирттернӗ канашлура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаева пӗлтернӗ. Лару республикӑн ҫул-йӗр фончӗн укҫине мӗнле усӑ курнине тишкернинчен пуҫланчӗ. Транспорт министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Юрий Арлашкин пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул-йӗр фончӗн калӑпӑшӗ кӑҫал 9 миллиард та 668 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулсене юсасси кал-кал пырать. Кӑҫал «Хӑрушлӑхсӑр паха ҫулсем» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкар агломерацийӗнче, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурнӑҫланӑ тата пурнӑҫланакан ӗҫ пысӑк. Ҫул-йӗр фончӗн укҫипе усӑ курассине чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Канашлура регион ертӳҫи хӑш-пӗр муниципалитетра картишсене хӑтлӑлассипе ҫыхӑннӑ темиҫе проекта халӗ те тӳрре кӑларманнин сӑлтавӗсемпе интересленчӗ. Пӑрачкав тата Етӗрне тӑрӑхӗсенчи картишсенчи ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хушрӗ. Раштав уйӑхӗнче вара 2024-мӗш ҫулхи плансене тӗплӗн тишкермелле, контрактсем тӑвассине пуҫармалла. Ҫакӑ ҫитес ҫул ӗҫсене иртерех пуҫласа маларах вӗҫлеме пулӑшӗ, палӑртрӗҫ канашлура. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков. Раҫҫейре хӑрушсӑрлӑх вӗрентӗвӗсем йӗркеленӗ. Кӑҫал вӗсем 2 кунта пӗрремӗш хут пур шкулта, колледжра тата техникумра иртеҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш шкулта ӗҫлекенсем инкекпе кӗрешме хатӗр-и? Ҫакна пирӗн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе курчӗҫ. Террорист пӗр-пӗр вӗренӳ ҫуртне тапӑнса килсен, шел те, мӗн тумаллине кашниех пӗлмест. Ҫитменнине теприсем ҫухалса кайма пултараҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче ӗҫлекенсемпе вӗрентекенсем вара ачасен пурнӑҫӗшӗн те яваплӑ. Вӗсен хӑрушӑ лару-тӑрура вӗренекенсене мӗнле ҫӑлса хӑвармалли ҫинчен шутламалла. Шӑпах кун пирки хӑрушсӑрлӑх вӗрентӗвӗсенче тӗплӗн каласа кӑтартаҫҫӗ. Хуралҫӑсен хӗҫ-пӑшаллӑ террориста курсан ун пирки тӳрех директора пӗлтермелле. Теприсене систерме ятарлӑ кнопка пусмалла. Пӗлӳ ҫуртӗнчи ҫынсен классенче питӗрӗнсе лармалла, алӑк умне баррикада тумалла, пӳлӗмри чи хӑрушсӑр кӗтесе пухӑнмалла. Ку террористран ҫӑлӑнма пулӑшӗ. Пирӗн шкулта ҫакӑн пек вӗренӳсем час-часах пулса иртеҫҫӗ тесе калас килет. Ҫулталӑкне ҫак эвакуаци вӗренӗвӗсене эпир 4 хутчен ирттеретпӗр. Ҫакӑн пек вӗренӳсем питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек эвакуаци вӗренӗвӗсем хӑрушлӑх сиксе тухсассӑн хамӑра тӗрӗс тытма, ачасене тӗрӗс утӑмсем туса хамӑра хӑрушлӑхран сыхлама пулӑшаҫҫӗ. Хӑрушӑ лару-тӑрура ятарлӑ службӑсене чӗнме 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Террорист хӑварнӑ сирпӗнекен япалана курсан ӑна хӑвӑр тӗллӗн тытма тата ҫывӑха пыма юрамасть. Ун пирки шкул ертӳҫине пӗлтермелле. Чи кирли вара пирӗн пурнӑҫ хамӑртан килнине асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Емельянов. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Шкул ачисемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ халӗ хӗрсе кайсах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Халӑх шухӑшне тӗпчекен Раҫҫей шайӗнчи центр тишкернӗ тӑрӑх кӑҫал пирӗн ҫӗршыв ҫыннисем ывӑл-хӗрне шкула пуҫтарма вӑтамран 43 000 тенкӗ пӗтернӗ. Яваплӑ та тӑкаклӑ тапхӑра пирӗн ӗҫтеш ҫемйи мӗнлерех хатӗрленни ҫинчен малалла тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Хочу стать разведчиком у солдат. Класс. И головой Чувашии. Чтобы быть головой Чувашии, надо уметь говорить по-чувашски и писать. Вика Ковалевӑн тӗллевӗсем пысӑк. Вӑл паян тесен паянах пӗрремӗш класа кайма хатӗр. Шкулта кирлӗ хатӗрсене вӗсем туянса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ. Пеналне хӗрача хӑй суйланӑ. Ӗҫ вырӑнне пӗчӗклетме е пысӑклатма пулакан сӗтеле илесси вара аслисен шухӑшӗ пулнӑ. Пирӗн ӗҫтеш Дмитрий Ковалев ҫак парта хушшинче Вика 5-мӗш класс таранах урок туса вӗренме пултарасса шанать. Хӑйне евӗрлӗ сӗтел енчӗке ҫӳхетнӗ, чи хаклӑ тавар пулнӑ Ковалевсемшӗн. Хӗрачан тумтирӗсемпе. Пушмакӗсем 10 000 тенкӗне ларнӑ. Анастасийӑпа Дмитрий хӑйсен тӗпренчӗкӗн сывлӑхӗ ҫинчен те шухӑшлаҫҫӗ. Сумка илнӗ чухне вӗсем ачан хулпуҫҫийӗсемпе ҫурӑмне сиен кӳмен кутамккана суйланӑ. Вӑл 3 000-пе танлашнӑ. Пӗтӗмӗшле шутласан Ковалевсен хӗрне пӗрремӗш класа пуҫтарма 30 000 тенкӗне яхӑн тухса кайнӑ. Паллах, яваплӑ тапхӑра хатӗрленнӗ чухне укҫа-тенкӗне перекетлеме пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ ачасен асӗнче ӗмӗр юлакан кун пултӑр тесе аслисем самай тӑрӑшаҫҫӗ. Чылай ҫемьере ҫак кун пылак ҫимӗҫпе чей ӗҫесси те йӑлана кӗнӗ. Торсем илсе ҫимелле обязательно праздника. Эпир ӗнтӗ шкула кайма чечексем килте ӳстерсе хатӗрлесе чечек ҫыххи хатӗрлетпӗр. Уна тӑватпӑр-ха ӗнтӗ урӑх мӗн. Килте торт пӗҫеретпӗр. Пӗрремӗш кунне шкултан таврӑнсан чей ӗҫесшӗн тортпала. Ачасен уяв кӑмӑл-туйӑмне йӗркеленипе пӗр танах вӗсене кун йӗркине те хӑнӑхтарма тытӑнмалла, палӑртаҫҫӗ психологсем. Вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланиччен темиҫе кун маларах шкул режимне куҫмалла. Каҫсерен вӑхӑтлӑ ҫывӑрма выртмалла, ирсерен шкула каймалли вӑхӑтпа вӑранмалла. Ҫак ҫӑмӑл сӗнӳсене пӑхӑнсан йывӑрлӑхсем хыҫра юлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев, Юрий Марков. Ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Шупашкарта машин ҫине манипулятор ӳкнӗ. Инкек граждан урамӗнчи Ҫӗнӗ ҫул тӑваткал ҫывӑхӗнче пулнӑ. Тиемелли машин сӑвай ҫапмалли хатӗре пушатнӑ чухне ҫаврӑнса ӳкнӗ. Интернет уҫлӑхӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӑмӑл машин рульне 40 чӗрнеллӗ хӗрарӑм тытса пынӑ. Телее, вӑл шар курман, ӑна больницӑна илсе кайнӑ. Ҫӑмӑл машинӑри тепӗр ҫын та сывах, медицина пулӑшӑвӗ ӑна кирлӗ пулман. Инкек сӑлтавӗсене малалла тишкереҫҫӗ. Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта кӑҫал ҫуркунне икӗ ачана машина ҫапса кайнӑччӗ. Вӗсем ҫул урлӑ каҫнӑ пулнӑ. Халӗ ҫак уголовлӑ ӗҫе Чӑваш Республикин прокуратури суда янӑ. Инкек ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулнӑ. Следстви версийӗ тӑрӑх, айӑпланакан машинӑн рулӗ умӗнче ларакан пысӑк хӑвӑртлӑхпа пынӑ. Ҫав вӑхӑтра унӑн спидометр йӗппи ҫӗр тӗлне ҫитнӗ. Йӗркене уяман водитель ҫул урлӑ каҫакан икӗ пӗчӗк ачана ҫапса хӑварнӑ. Вӗсем йывӑр суранланнӑ. Уголовлӑ ӗҫе Шупашкар хулинчи Калинин район судне янӑ. Унпа пӗрлех айӑпланаканран кашни шар куракан валли 1 миллион тенкӗ укҫа илессине те тишкерӗҫ. Республикӑри библиотекӑсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. Тӗпрен улшӑнакан вулавӑшсем хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан, тӗрлӗ ҫулти ҫынсене пӗрлештерекен центрсем пулса тӑраҫҫӗ. Шупашкар хулинчи Леонид Агаков ячӗллӗ 17-мӗш библиотекӑн филиалӗ те ҫӗнелсе улшӑннӑ хыҫҫӑн кӗҫех хӑйӗн вулаканӗсене йышӑнӗ. Ӑна 82 ҫул каяллах хута янӑ. Кунти юсав культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Ӗҫе кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пикеннӗ. Ҫавӑн валли республика тата хула хыснисенчен 31 миллион тенкӗ, федераци бюджетӗнчен тепӗр 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку укҫапа ҫӗнӗ кӗнекесем, стеллажсемпе сӗтел-пукан, ҫӗнӗ хатӗрсем, вулакансем валли 6 компьютер туяннӑ. Тӗпрен ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн вулавӑш нумай ӗҫ тумалли, ҫынсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантармалли вырӑн пулса тӑрӗ. Кунта килекенсем культурӑпа паллашма тата тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫурта тул енчен те, шалтан та ҫӗнетеҫҫӗ. Шывпа ӑшӑ пӑрӑхӗсене, электричество тытӑмне йӑлтах улӑштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра строительсем стенасемпе маччана тирпейлеҫҫӗ, урайне сараҫҫӗ. Объектра 15 ҫын вӑй хурать. Подряд организацийӗ ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Килӗшӳ тӑрӑх, тӗпрен юсаннӑ библиотека кӗнеке тӗнчипе кӑсӑкланакансем валли хӑйӗн алӑкне кӑҫалхи ҫул вӗҫӗччен уҫмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Отяков, Борис Андреев. Ҫӗршыва хӳтӗлекен паттӑрсем пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӗсенчен нумайӑшӗ ятарлӑ ҫар операцинчен таврӑнсан та халӑхшӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ, хӑйсен тӗслӗхӗпе хавхалантараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе Шупашкарта пурӑнакан Денис Артемьевпа пирӗн ӗҫтеш Анастасия Сидорова паллаштарать. 33 ҫулхи Денис Артемьев ача чухнех ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Унӑн ҫемйинче ҫарта тӑрӑшакансем пулнӑ, вӑл вӗсенчен тӗслӗх илнӗ. Ҫамрӑкӑн та тӑван ҫӗршыва хӳтӗлес профессие суйланӑранпа 14 ҫул ҫитет. 2022 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче черетлӗ контракт ҫырнӑ вӑхӑтра вӑл ятарлӑ ҫар операци пуҫланасси пирки пӗлмен те. Ҫапах та йывӑрлӑх килсен ҫӗршыва пулӑшмаллине лайӑх ӑнланнӑ. Юлташӗсемпе пӗрле Мариуполь хулине, унти Азовсталь. завода тата мирлӗ халӑха ирӗке кӑларнӑ ҫӗрте хутшӑннӑ. Шӑпах ҫынсене эвакуациленӗ вӑхӑтра Дениса тӑшман алли амантать. Сывлӑшпа десант ҫарӗнчи салтаксем килсе ӗлкӗреймен пулсан эпир хӑтӑлаймастӑмӑрччӗ тесе пӗлтерет вӑл. Юлташӗсене ҫӑлни, пӗр-пӗриншӗн кар тӑни, госпитальте сурансене сиплени халӗ те куҫ умӗнче. Я очень много раз все время детям говорю, помните историю, то, что наши деды делали. Получается, вот они работу свою сделали, они нам работу передали. Это наша сейчас задача. Халӗ Денис Артемьев тӑван килте мӑшӑрӗпе пӗрле тӑватӑ ача ҫитӗнтереҫҫӗ, пиллӗкмӗш пепкене кӗтеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру патне шкулсене тухса ҫӳрет, патриотла уроксем ирттерет. Ҫавӑн пекех вӑл Раҫҫейри ветерансен союзӗн пайташӗ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ халӑхра. Денисӑн та чылай тав хучӗсемпе медальсем пур. Республикӑра йӗркеленӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд ӑна пулӑшсах тӑрать, тӗрлӗ ыйтӑва татса парать. Акӑ, авӑн уйӑхӗн 4-мӗшӗнче Денисӑн вӗренӳ пуҫланать. Вӑл ҫӗнӗ професси алла илсе ӗҫе вырнаҫасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Сергей Емельянов. Каяшсене вӑхӑтра турттарас, ҫӳп-ҫаппа тулса кайнӑ контейнерсене тата вӗсене лартакан вырӑнсене тасатас ыйтусене малашне Чӑваш Енре хӑвӑртрах та, лайӑхрах та татса парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушнипе Чӑваш Ен ситематикӗ пӗрлешӗвӗн ҫынсен ыйтӑвӗсене тӳрремӗнех пӗлме май туса панӑ. Вӗсемпе регион операторӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ тата социаллӑ тетелсем урлӑ ӗҫлӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе социаллӑ тетелсенче каяшсемпе ҫыхӑннӑ ҫӑхав хӑваракан нумайланнипе кӗртнӗ. Малтан ҫынсен пӑшӑрханӑвӗсене хуласемпе муниципалитетсен администрацийӗсене ҫитернӗ пулнӑ. Унта ӗҫлекенсен вара ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе ҫӳп-ҫап турттаракансемпе калаҫмалла пулнӑ. Темиҫе тапхӑртан тӑракан ӗҫе пурнӑҫлама вӑхӑчӗ те ытларах иртсе кайнӑ. Халӗ вара лару-тӑру улшӑнни куҫа курӑнать. Халӗ социаллӑ сетьсенчен тата патшалӑх ӗҫсемпе тивӗҫтерекен порталӗсенчен ҫӳп-ҫап контейнерсем тулли пулни ҫинчен, турттармалли сроксене пӑсни ҫинчен калакан хыпарсем пурте тӳрех регионти оператор патне ҫитеҫҫӗ. 2023 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче систематик ҫакӑн йышши 61 ҫӑхав пӑхса тухнӑ. Ытларах вӗсем Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш хулисенчен пурӑнакансенчен килнӗ. Регионти операторӑн ӗҫченӗсем ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме пуҫличчен теорипе практика вӗренӗвне те тухнӑ. Вӗсем республика пурнӑҫне тасарах та илемлӗрех тӑвассишӗн кунсеренех тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тепӗр хушӑвӗ регионта каяшсене уйрӑмшарӑн пуҫтарассине йӗркелессипе ҫыхӑннӑччӗ. Ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта пластик савӑтсене пухмалли 33 контейнер вырнаҫтарнӑ. Хальлӗхе вӗсем Ҫӗнӗ хула, Радужный, Волжский 3, Благовещенски микрорайонсенче пур. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 17 контейнер вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх каяшсене тухӑҫлӑ ӗҫе кӗртме пулӑшать. Анчах та тавралӑх таса пултӑр тесен контейнерсем лартни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫутҫанталӑка упрамаллине ҫынсем хӑйсем те ӑнланма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Качинский, Анна Центовская, Борис Андреев, Николай Скворцов. Малалла эфирта тӗплӗ калаҫу. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков Севастопольти чӑвашсемпе йӗркеленӗ. Пирӗн кӑларӑм вара вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.